berjumpa lagi dengan channel Oleng Mencari Mainan. Oke teman-teman, jangan lupa like, share, komen, dan di subscribe ya teman-teman. Tekan tombol merahnya. Iya, itu yang tombol merahnya teman-teman. Itu subscribe namanya teman-teman. Wah, coba lihat teman-teman, kita menemukan mainan yang berwarna merah. Wah, sepertinya ini wah, bisa bergerak teman-teman. Ini adalah kepiting teman-teman. Wadidaw. Wow, kita menemukan lebih banyak lagi ini teman-teman. Wow, keren teman-teman. Ada mobil pemadam kebakaran, ada bus, ada juga berderet mobil ekspedisi, mobil patroli, ada pesawat terbang yang sangat besar teman-teman. Wow, wadidaw, ini sih keren sekali teman-teman. Oke teman-teman, kita ambil satu persatu, kita perlihatkan ada apa saja di situ ya teman-teman. Let's go, kita coba review satu persatu teman-teman. Wow, coba lihat teman-teman, kita menemukan pesawat Lion Air yang sangat besar teman-teman. Wadidaw, ini sih keren sekali teman-teman. Pesawat Lion Air berjeniskan Boeing teman-teman. Coba lihat itu teman-teman, turbinnya ada 4. Kalian tahu turbin itu apa? Turbin itu adalah mesin pesawatnya teman-teman, seperti ini yang ada di bawah sayap. Wow, keren teman-teman. Let's go, kita bawa pulang mainannya teman-teman, biar bisa berterbang tinggi teman-teman. Wah, selanjutnya kita masih menemukan kapal terbang Airbus teman-teman. Wadidaw, ini sih Airbus teman-teman, kapasitas besar. Wow, kali ini dari maskapai Citylink teman-teman. Wow, mantul teman-teman, keren sekali ya. Wadidaw, coba lihat teman-teman, turbinnya juga ada 4 teman-teman. Wow, mantul, mantap betul teman-teman. Let's go, kita bawa pulang teman-teman pesawatnya. Wow, ini yang keren teman-teman. Ini adalah jet tempur. Wadidaw, keren teman-teman. Ini adalah pesawat bombardir teman-teman, berjeniskan Sukhoi. Wow, keren teman-teman. Ini pesawat yang sangat super cepat teman-teman. Wow, keren, supersonik kecepatannya teman-teman. Mantul, mantap betul teman-teman, karena pesawat ini digunakan untuk membombardir musuh teman-teman. Menyerang dari udara. Wow, keren teman-teman. Let's go, kita bawa pulang teman-teman. Wadidaw. Wow, kita menemukan pesawat lagi teman-teman. Tapi kali ini pesawat domestik. Kalian tahu pesawat domestik itu apa teman-teman? Ini adalah pesawat untuk mengangkut penumpang teman-teman, yang biasa kita pakai. Wow, apakah di antara kalian belum pernah naik pesawat teman-teman? Hahaha, nanti kakak ajak teman-teman, kita naik pesawat sama-sama. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Ini adalah pesawat penumpang. Let's go, pesawat, kita terbang. Ciciu. Wah, kita menemukan pesawat bombardir lagi teman-teman. Kali ini adalah jet tempur. Wow, mantul teman-teman. Ini adalah jet tempur. Wow, keren. Coba lihat ini teman-teman, gagah sekali. Ini pesawat yang super cepat teman-teman. Dia mengintai dari udara untuk memahami seperti apa musuhnya, baru dia melancarkan serangannya teman-teman. Wow, keren teman-teman. Ini sih mantul sekali teman-teman. Let's go, kita bawa pulang ya teman-teman. Wow, kita menemukan motocross teman-teman. Wow, mantul. Ini sih mantap betul teman-teman. Ini adalah motocross yang digunakan untuk adventure teman-teman. Wow, keren. Dia bernomorkan 16 teman-teman, seperti nomor saya. Apa tuh? Ini teman-teman adalah motocross. Wow, keren teman-teman. Knalpotnya bagus. Wadidaw, mari kita adventure teman-teman. Kita bawa pulang. Wadidaw.
Wow, selanjutnya kita menemukan MotoGP teman-teman. Wow, mantul, mantap betul teman-teman. Ini adalah MotoGP teman-teman, bernomorkan 46. Biasanya ini digunakan pembalap legendaris dunia, yaitu Valentino Rossi teman-teman. Wah, keren ya teman-teman, berwarnakan kuning, berlogokan Monster. Wow, ini milik Yamaha teman-teman. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Let's go, kita bawa pulang. Wah, kita menemukan mobil jadul teman-teman. Kali ini berjeniskan VW dengan kap terbuka. Wow, mantul teman-teman. Miniatur ini dibuat dari kayu sepertinya teman-teman. Wow, keren. Ini sih bagus sekali teman-teman. Kalian pernah melihat mobil jadul seperti ini teman-teman? Wadidaw, kalau belum saya akan tunjukkan teman-teman. Wah, keren ya teman-teman. Bener-bener klasik, lucu dan unik teman-teman. Seperti kalian. Iya, kalian. Wadidaw. Wah, berikutnya kita menemukan mobil jadul lagi teman-teman. Kali ini berjenis apa nih teman-teman? Wow, ini klasik teman-teman. Ini adalah mobil jadul, dikeluarkan pada tahun 1930-an. Wow, ini zamannya nenek moyang kita teman-teman. Wah, keren teman-teman. Ternyata mobil di zaman itu unik dan lucu teman-teman. Wah, ini sih mantul sekali. Kita bawa pulang teman-teman. Wadidaw. Wah, selanjutnya kita menemukan mobil ekspedisi teman-teman. Kali ini milik perusahaan Tiki. Wow, keren teman-teman. Mobil ini berjeniskan van teman-teman. Dia digunakan untuk mengirimkan barang, surat, dokumen dan lain sebagainya ke tempat kalian teman-teman, ataupun kalian yang memesan belanja online. Maka mobil inilah yang akan datang ke rumah kalian untuk mengantarkan barangnya teman-teman. Wah, keren ya teman-teman. Let's go, kita bawa pulang. Wadidaw. Wah, selanjutnya kita menemukan mobil Basarnas teman-teman. Mobil ini digunakan untuk pengawalan ketika ada kebakaran dan juga ada bencana alam teman-teman. Wow, keren ya teman-teman. Di atasnya ada sirenenya teman-teman. Warnanya orange. Wow, keren teman-teman. Mobilnya bagus. Let's go teman-teman, kita bawa pulang ya. Jangan sampai digarong kucing di sini. Hahaha, let's go. Berikutnya kita menemukan mobil PLN teman-teman. Wow, ini berjeniskan mobil VIP teman-teman. Biasanya mobil ini digunakan untuk perbaikan listrik teman-teman. Ketika terjadi pemadaman, ketika terjadi kerusakan ataupun trouble dan juga gangguan pada listrik, maka mobil inilah yang akan datang ke rumah kita untuk memperbaikinya teman-teman. Wow, keren ya teman-teman. Let's go, kita bawa pulang. Wah, keren teman-teman. Kita menemukan mobil patroli polisi. Wow, kali ini berjeniskan sedan teman-teman. Wow, keren, berwarna hitam. Di atasnya ada sirenenya teman-teman. Wah, mantul ya. Ini adalah mobil patroli teman-teman. Biasanya digunakan untuk berpatroli di sekitar rumah kita untuk menjaga keamanan lingkungan kita teman-teman. Wow, keren ya teman-teman. Ini adalah mobil polisi yang begitu keren. Wow, kita bawa pulang teman-teman. Wadidaw. Wah, selanjutnya kita menemukan mobil pos teman-teman. Wow, mantul teman-teman. Ini sih mantap betul. Wadidaw, mobil ini digunakan untuk mengantar surat, dokumen dan lain sebagainya teman-teman. Wow, mobil ini keren ya teman-teman dan sangat membantu. Oke teman-teman, jika kalian suka dengan video seperti ini, silahkan like, komen, dan subscribe teman-teman. Jangan lupa kalian tekan juga lambang ataupun notifikasinya itu teman-teman.
biar kalian tidak tertinggal video-video terbaru dari kakak. Wow, keren. Kita bubar dulu ya teman-teman. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Dadah.